Tini chwng puila khe phung jorao chini Abhicharan VC ni 15 ebong 16 polling center o chwng joto kami kami amchai amchai guriwi chini joto lukurok bai chini thansani phan phunuk laiwi chwng kami kami himbotok rally khlai laikha. Oro joto lukurokno support khai Bubagrano Tipra Mothano logi rwlai phaikha ebong joto naisinglaijak 12 tarikni bagwi chini Andhra Somario vote rwi phainai 12 tarikni chongmario Bubagrano kwplai khainani bagwi Tipra Motha party no kwplai khainani bagwi. Tai tabuk haino hai sarik jorao chini UD Nagar VC ni 17, 11 bai 12 polling center o chwng o sarik jorao watwi phaibo chwngno kasui narwk manliya. Haino sana muchungo 12 tarikgo bo Tipra Motha party no kebo kasui mariya, marwkya. 14 Bujongnagar Wakinagar o Tipra Motha party 25,000 total vote mani. Sara Tripura o Tipra Motha party thansani phan phunugwi chwng Tipra Motha party no kwplai khai rohorno naiyo sara. Tini to watwi jora phano mane lukurok onek khatung khajak khai watwi phano watwi no mechenwi rally khai tongkha. Bo bahai lukurokni Obono oro sijak, orono proof wngo je lukurok no hamjak. Bwswk jora twi thansani phan kwplai khaina hwnwi 12 tarik.